mwẹ wẹẹ emwi I ta rre, u ma mu ẹsẹ, u ma tie ẹre khuaro. Sokpan, deghẹ u ghi fi ekhọe werriẹ, ẹkpo rriọ, dọmwadẹ ghẹ gha miẹn emwi ne ẹkpẹn ẹre kẹre. Ya khama ruẹ wẹẹ, uwu ọkpọkpọ, ọ gbe ikian. Ne imẹ khian ru, ọ sẹ nẹ, ọ sẹ ne a gbe vbe ẹvbo. Zẹ vbe osoja. Ne I gie uwa rre nian, wa rre eva, wa nana, a ghi a ya zẹ nẹ ẹse. Ọgbẹyẹn gha lẹ, ẹyẹn gha lẹ. Oya, oya, mu isọkẹn, avbe eva, ẹgbẹgide vbe ọkhọ nọ baba. Ẹkunmwẹ, uwu ma gbe vbe ẹdogbo na ye, ẹ uwu rrọọ. Ọna ya gọmẹ ya suẹn, ya dọke. Ọna ya gọmẹ ya suẹn. Jẹlẹ, jẹlẹ, jẹlẹ. Ẹgiẹgiẹ wa lele. Ọ ye yi ọkpọ. Ọgbagbe, ọgbagbe, ọnii a fian yan ma vbe rhia na. Ya khama wẹ te